Tervist, head vaatajad! Rahvaadvokaadi saade on jälle algamas ja me täna jätkame vestlust. Ma usun, et ühe kõige tõsisemalt võetavama analüütikuga Eesti majanduses ja ka poliitikas Raivo Varega teemadel, mis tegelikult meid igapäevaselt ikkagi üha rohkem ja rohkem erutavad, aga millest meil võib-olla igapäevases ajakirjanduses ja sotsiaalmeedias on vähem juttu. Eelmine kord me rääkisime Raivoga sellest, mida siis tänapäeva maailma majandus endast kujutab, millised ohud, millised võimalused, millised karid on seal täna varitsemas. Me loeme väga paljudest väljaannetest, et majandus on hangumas. Ega meiegi Eesti majanduse elujärg praegu mitte kõige säravam ei ole, aga Raivo on nüüd selles mõttes see inimene, kelle käest ma tahaksin muidugi eraldi ja kohe küsida ikkagi sellest, mis tüüpi riigis me tegelikult tahaksime elada, mis tüüpi riigis oleme me tänaseni elanud ja kas need muudatused, mis näiteks Eesti riigiga peaksid lähematel aastatel aset leidma, on midagi, mis on justkui ainuomased meie sugustele riikidele või on see mingisuguse suurema protsessi osa, kõnelemata sellest, et ma tahan muidugi üldse küsida, mis protsessi on. Kõigepealt kõige lühemalt, Raivo, ütle, mis on tänapäeval riik globaalses maailmas? Riik on sunni aparat korrutatud ühisuvi esindusega, kui nii väga lühidaks viia see definitsioon, aga tegelikult riigi funktsioon maailmas teiseneb. See käib kõikide riikide kohta, kaasaratud isegi suured riigid, ainult et seal toimivad protsessid natuke teistmoodi. Väikeriikides enam-vähem on nad sarnasemad ja isegi üle tsivilisatsioonide piiride. Ja kultuuri, noh, tsivilisatsioonid nii-öelda kultuuri mõttes ja ajalu mõttes samuti. Nii et tegelikult võib väita, et laias laastus võiks öelda, et maailmas jätkuvalt ühel või teisel viisil ikkagi mängivad rolli eelkõige suured riigid ja suurem nii-öelda maailmapoliitika, globaalpoliitika käib ikkagi suuremate võimude vahel. Jätkuvalt selles mõttes ei ole ka mingisugust muudatust toimunud. Küll aga võib väita, et on väikeriikide puhul on märgata nagu sellist sarnasust. Nüüd omakorda väikeriigid jagunevad siis sellisteks õnnetuteks riikideks ehk fail state'ideks täielikult, kuid seal tavaliselt see nii-öelda läbikukkunud riikide probleemid on seotud sellega, et seal lihtsalt see võimekus riiki pidada ja ka võimalus seda teha on hästi madal. Meie nende hulka kindlasti ei kuulu ja kuuluma ei hakka. See on valdavalt kolmanda maailma riigid, see on valdavalt Afrika kontinent ja mõned üksikud ka Kesk-Ameerika riigid või Kariibi basseinis mõned riigid. Ja sisulist võibki väita, et see on rohkem sinnapoole kanti kaldu, see nähtus. Ja tõenäoliselt see probleem süveneb. See süveneb ja seda tegelikult arutatakse ka rahvusvahelistel tippfoorumitel ja tipppoliitikas üks jagu, mis nendega teha, sellepärast, et tõenäosus, et neid nii-öelda tavapärase managementiga, tavapärase nii-öelda hoidmisega nagu on kombeks, ei õnnestu hoida. Mõnikord ka provotseeritakse nende teket, nagu näiteks Afganistani puhul ja osaliselt võib väita Iraagi puhul ja praegu Süüria puhul. Aga sealt tullakse välja, sealt ikkagi lõpuks lahendust mingist leitakse. Näiteks Afrikas tegelikult õigid lahendus ei olegi. Ja nüüd arutatakse, kuidas siis paremini asju korraldada. Nüüd teine kategooria nendest väikeriikidest, valdavalt väikeriikidest, on siis sellised riigid, kes on siis, ütleme niimoodi, mingis niši leidnud. Nad on suhteliselt vaesed, nad on suhteliselt õnnetud, aga nad on tavaliselt siiski mingi stabiilsuse saavutanud, seal on riiklik organisatsioon toimiv ja nad on lihtsalt, ütleme niimoodi, et nad on siis nagu kõige selles püramidi keskosas alumispooles. Ja siis on olemas riigid, mis kuuluvad sellist catching up riikide hulka ja ühiskondade hulka, pigem riigid, kes on nende ühiskondade riigid, mis on catching up ühiskonnad. See hõlmab nii majandus kui ühiskonda, igas tema faasis ja siis riigid ka.
Ja meie oleme seal. Ja me oleme seal. Mm-hmm. See on riik, see on konkreetselt riigi tunnustega, tal on teatud puudusi, tal on probleeme, aga ta on ikkagi riik, ta on täiesti defineeritav riik, tal on oma organisatsioon, apparatuur, nagu öeldakse, selles naljakas keeles ja on korralik õiguskord, enam vähem toimiv õiguskeskkond ja nende põhiline probleem on selline, et noh, see järele jõudmise teema on siis kas edukas või mitte edukas ja seal tuleb majandusmängu koos siis kogu nii-öelda ühiskonna korraldusega, kus siis ajaloost on teada, et neid riike on palju, kuid neid päris nii-öelda sellest kategooriast, sellest kõrgemas kategooriast välja hüppaid, nagu räägitud sai, on väga vähe, 13 on loetud kokku. Ja need on ka Euroopa riigid, on nende hulgas olnud, ei tasu arvata, et need on mingisugused Aasia riigid ainult eks sugugi mitte. Noh, Luksemburg on üheks näiteks toodud, näiteks, kes on tegelikult olnud selline riik. Me ei taju, Luksemburg on täna kõige rikkam riik, eks ole? Ja. Nii nagu Singapur on Aasias kõige rikkam. Ja. Mõlemad on tegelikult näited just nimelt sellistest riikidest. Väikeriikidest, kes on hüpanud nii-öelda kõrgemasse kategooriasse ja jõudnud tänaseks tippu välja. Tõsi, nad ei ÜRO ühe viimase uurimuse järgi, nad ei kuulu küll, noh, ütleme siis singapurlased ei kuulu näiteks mitte maailma kõige õnnelikemat inimeste hulk, nagu ma täna lugesin. Butaanis on kõige õnnelikumad inimesed ja kuskil Afrikas oli ka Botswanas vist. Kui ja, aga tuleb välja, et Euroopas on see Taani, on see Island, on see Šveits ja ka meie head põhjanaabrid soomlased. Riigi roll ju nii-öelda ühiskonna arengu suunamisel on ikka suhteliselt suur. Riik ei ole ainult nüüd see mehaaniline vahend arendustööks, kui nii võib öelda, vaid see on ikkagi samal ajal ka reaalne, vähemalt demokraatikus, aga ka mitte demokraatikus tegelikult vormis on ta tegelikult ka see vahend, mitte vahend, vaid see nii-öelda suuna näitaja, suuna paika pani ja võib olla väga edukas majanduslikult ja olla väga nii-öelda ebaedukas sotsiaalselt ja demokraatia mm-hmm. ühiskonnakorralduse mm-hmm. mõttes ja võib olla ka vastupidi, eks ole. Ja noh, ja siis on veel need kultuurist ja muud aspektid seal juures, et mitte juhuslikult ei ole minu poolt viidatud Bhutan ja Botswana, eks ole, need, kes kõige õnnelikumad riigid, kindlasti on need kõige rikkamad ja kunagi olema. Ei ole ka seal, ei tea, kui demokraatlikud riigikorraldus Botswanas veel kuidagi moodi Bhutanis kindlasti mitte, see ei loe. See on natukene ka veel paljudes muudes kultuurilist ajaloolistes muudes aspektis kinni, see õnne tunnetus. Mm-hmm. Aga see võimalus, võt, see on väga oluline ja see on mm-hmm. nüüd riigi roll. Nüüd see väikeriikidel on see mõneti seda lihtsam teha ja nende otsuste riigi tasandil tehtavate otsuste mõju on kiirem. Mm. Suurtes inertsetes süsteemides lihtsalt ükskõik kui hea otsus, et lihtsalt ei jõua sinna alla välja. Võtab aega. Eks ole, võtab aega ja siis ei pruugi ta üldse sellisena enam välja tulla isegi sinna nii-öelda viimasele tasandile, kus ta peaks toimima, eks ole, sellisena, kui ta kavandatud oli ja nii edasi. Sellised asjad. Väikeriigis seda probleemi ei ole. Selle mm-hmm. võrra. Ma ütleks, et võt, see on see koht, kus võiks väita, et see riigi kui suunaja roll on isegi suurem, kuna see otsuse nii-öelda täitmiseni jõudmise distants on nii lühike. Ehk siis vale otsus annab kiiresti tulemust ja kõige otsus annab kiiresti tulemust. Suures süsteemis toimivad muud jõud ka veel tee peal võivad suunata ümber ja mõjutada ja võib-olla ka pehmendada negatiivseid efekte, võimendada häid efekte. Siin nii ei ole. Siin nii tehes õige või vale otsuse kohe saad ka vastava tulemus suhtes kiiresti kätte. Selles mõttes on roll pigem sarnane. Ja nüüd need samad loetletud Skandinaavia ja muud riigid, mm-hmm. need on nüüd klassikalist, no ütlen Põhjala riigid, kus siis seda meiegi poolt ihaletud ühiskonnakorralduse mudelit on aretatud, siis seal on täpselt selle loogika järgi teda aretatud. Ainuke asi, kui tuleb juhtida tähelepanu, et me teeme endale ühte väga tugevat illusiooni. Tähendab, demokraatia alged on nendes kõikidesse riikidesse jõudnud üldiselt valdavalt 19. sajandil hea kui esimeses pooles, mõnesse kaua veel hiljem. Ja, see on tõsi, ja seda nagu unustatakse ära. Ja kui see demokraatia on ka olnud, siis ta on olnud eranditult nii-öelda eliidi demokraatia puhtal kujul. Ta ei ole selline rahvademokraatia olnud nagu ehk praegu see, mida me näeme, ei ole päris see, millest nende tegelikult tõus algas. Ehk mm-hmm. siis nüüd me jõuame hoopis teise teema juurde, mis on oma, et väga valus teema ja väga keeruline arutleda. See on siis selle eliidi ja eliidi teema, mida ühiskonnas nii-öelda ei armastata meie võrdsustava sellise diskursuse juures. See on paha sõna. Me oleme kõik ühesugused ja võrdsed. Tegelikult ikkagi kõikide ühiskondade puhul ikkagi tuleb välja tuua eliidi eraldi roll. Ja eliidist on olnud ja eliit moodustab tavaliselt siis ka selle riikluse nii-öelda juhtiva jõu. Ehk siis eliidi roll on olnud väga kõrge ja paraku
see on tegelikult teinud vahe sisse. Ja me oleme näinud ka ajaloos, kuidas eliidi mandumine on toonud kaasa läbi riigi mandumise, terve ühiskonna mandumise ja hävimise. Nii et, et kui me täna tunneme, et Eesti ühiskond ei arene piisavalt kiiresti või siin on tekinud mingisugused niisugused tropid, millest me nagu hästi läbi või lahti ei pääse, et võibolla siis me peame küsima, et milline on see tänane Eesti eliit ja miks ta selliseks on kujunenud, aga läheme nüüd selle riigi teemaga selles mõttes edasi, et Raivo, sa oled üle 10 aasta, kui isegi mitte rohkem, rääkinud vajadusest Eestis läbi viia riigireform. See on olnud üks mõttekaaslaste think tank, te olete seda mõtet arendanud, te olete seda konkretiseerinud erinevatel aastatel, erinevates institutsioonides olete sellest võidelnud ja ma küsin nüüd täna sinu käest, mis seisus on Eestis riigireform, sest nagu üks politoloog mulle siin paar päeva tagasi ütles, et mulle tundub, et riigireform on just kui käivitunud märkamatult, et me loeme teinekord ajal eest, et riigireformi käigus on toimumas see ja see ja see. Ma küsin, kas meil on käivitunud riigireform ja kas nüüd sihid on selged? No ajalugu on muidugi pikk, ütleme siis niimoodi, et kuskil 90 sisuliselt kogu aeg on, eks ole, see teema olnud ühel või teisel viisil fookus ja võtmerollis olin ma tegelikult selle jaoks ülemineku ajal 89-93, mis ka oli ainukene õnnestunud reform lõpuni viidud mõneti, mis tänaseni kehtib. Ja. Aga ülend kuus lainet on tegelikult ikkagi ebaõnnestunud, ütleme siis niimoodi ja erinevatel põhjustel ja võib väita, et ühtepidi, et kui väga klassikalise definitsiooni tasemele minna, siis võib väita, et riigireform on ka kogu aeg käinud. Ta on käinud mingite selliste väikeste sammukeste. No näiteks kantslerite politiseerimine, kui ma tahaks tuua ebameeldiva näite. Ja. Siis eks ole enda osalusel kirjutatud valitsusseadus oli selge põhimõte tollal, kus juures juhin tähelepanu väga erinevate poliitiliste jõudude poolt. Mäletan. Korraldatuna oli see, et ei ole kantslerit politiseeritud. Ja siis mingil hetkel see tehti ära. Ehk siis tegelikult sisuliselt. Ehk siis tegelikult toimus ju riigireformi element. Nii et riigireform toimus nagu, aga toimus mitte reformina, vaid mingisuguse muudatusena ja ikkagi mitte tervikpildis. Ja tervikpilti polegi õieti olnud. Valdavusa vahepealsetest katsetest on olnud põhiliselt seotud väikeste sööstudega riigi poole peal, ehk siis nii-öelda keskvalitsuse poole peal hiiliva nii-öelda reformiga ametkondlikus liinis ja siis katsetega teha haldusterritoriaalset reformi, mis on tänaseni kestnud ühel või teisel viisil. Ma isegi ei taha hakata hindama, kuidas hästi või halvasti, aga mis on praegu nagu eriti rohkelt kõneaineks. Kus juures veel kord rõhutan, see on, ütleme, riigireformi mõiste tähenduses see haldusterritoriaalne reform on üks osa. See on üks kuuendik sellest reformi nii-öelda temaatikas tervikuna tinglikult. Ja üsna hiljuti meie praegune president herra Toomas Hendrik Ilves nimetas senist haldusreformi käiku erakordselt saamatuks. Võtame siis jupiti. Võtame selle poole, mida me nimetame halduspooleks, haldusreformi pooleks, mis on siis sõna selgelt seotud kohaliku omavalitsustasandiga, mis on seotud nii-öelda elukorraldusega, igapäevase elukorraldusega valdavas osas inimest huvitavates küsimustes ühel või teisel viisil. See on see, mis tegelikult praegu on siis lükatud käima selle seaduseelnõuga mingil kujul ja kus tegelikult midagi on toimumas, kui ainult territoriaalse aspekti poole pealt. Ehk siis see teine pool, see sisuga täitmise pool on selgelt öeldud, et teeme selle ära, siis hakkame sellega tegelema teise asjaga. Mõneti ma saan sellest loogikast aru. Ma tahaks kiita, et üldse see toimub, sest tegelikult vajadus selle järele on väga suur. Ma toon ainult ühe näite. Tartu Ülikooli majandusgeograafide uuringud on näidanud, et Eestis on ainult 19 tõmbekeskust, mis arenevad. Ja mingi 170 kopkatega on neid, mis tegelikult enam ei arene või hoopiski nii-öelda taandarenevad. Ja seal on veel kõige hullem see, et neid kõige rohkem 142 neist on neid, mis väga kiiresti seda teevad. See on tegelik tõde. Ja nüüd targutada selle ümber on juba ilja mõneti. Nüüd, mis puudutab probleemi, kus on diskussioonis suur viga. Ja võt, see on see koht, kus tegelikult ei ole ka veel praegu selle käimas oleva protsessiga, mida isenest hea, et toimub, aga kus ei ole ka seda vahet vahel tõmmatud. Ei räägita sellest, et omavalitsus, kohalik omavalitsus tähenduses,
ei teoorias ega praktikas ei pea tähendama kogukondlikku omavalitsust. Ta võib, aga ei pea. Meil on need asjad patta pandud ja diskussioon viidud sellel tasandile. Nüüd läheb vallavalitsus järgmisse asulasse ja siis on meil kõik elu lõppenud siin. No ei ole nii lihtne see asi. Aga see on nüüd see koht, kus ei taheta üldse rääkida, sest mida tähendab kogukondlikus? Kogukondlikus tähendab ikkagi sisulist autonoomit. Kui kohalik omavalitsuse puhul on volituste piires mingite tegevuste teostamine, vastutamine sellest ja nii edasi, kuid see on ikkagi üks osa riigi võimu teostamise viisist, siis kogukondlik omavalitsus on oluliselt autonoomsem. Ja see on täpselt see, mis tegelikult maailmas toimub. Küsi siis enne, mis maailmas toimub. Ja. Kogukondlik aspekt tugevneb igal tasandil selles, ütleme siis selles maailmas, mida me tunneme rohkem arenenud maailmana. Aga miks ka mitte mujal, aga lihtsalt me teame sellest vähem. Seal on see kogukondlikus alati ka olnud. Ta on põhiliselt klanni ja mingisuguse muu perekondliku nii-öelda loogika järgi võib-olla rohkem, aga ta on alati olnud. Aga meil ei ole. Ja me räägime sellest nii-öelda arenenud maailma loogikast ja seal on ka kogukondlikus üha võtnud võimust. Ja seda on tehnoloogia võimendanud, seda võimalust. Kogukondliku nii-öelda kooslusi moodustada. Ja see tähendab seda, et tegelikult nagu nii liigub ka riikide areng, kaasa arvatud ka meie oma, mingil määral selle kogukondliku autonoomia tugevnemise teel. Ja riigi funktsioonid selle kaudu ka teisenevad. Ja see tähendab ka muuses kahjuks ka kohalik omavalitsusega võimu teostaja funktsioonid natuke hakkavad teisenema. Aga meil on see ühte patta pandud automaatsele loogika järgi ja üritatakse selle tõttu ka teha tegevusi, mis võib-olla alati enam ei õnnest, vähemalt pikas perspektiivis. Nüüd, mis puudutab riigi poolt, ehk siis võtame siis riiki tervikuna, mis on siis riigireformi suurem osa, siis seal on ka nagu, ütleme, kui me vaatame, mida rahandusministeerium on nii-öelda eskiisina me isegi postimees avaldanud, siis seal tegelikult on enam õiged tegevussuunad nimetatud, kuid tegevuste kirjeldused piirduvad valdavalt kahe asjaga. See on tavapärane funktsiooni optimeerimine, kuid seejuures kokkuhoiu eesmärgil. Režiimil. Ehk siis eesmärgistatud on ta isegi, aga ta on eesmärgistatud utilitaarselt ja liiga kitsalt. No lihtne näide, tinglikult öeldes, mida näiteks koostekogu poolt läbi viidud riigiröntgen näitas? Kui keegi räägib, et seda ei ole tehtud, on vaja uuesti hakata tegema, siis see on kõik tehtud. Ja see on täitsa adekvaatne dokument. Muuses võin kohe öelda, et mind see õudselt ehmatas, sellepärast, et tulemus, kui 1991. Aastal riigiministrina ma olin võimeline oma arvutis, tollastel tingimustel, eks ole, kogu seda meie Eesti territooriumil olemat riiki ise oma käeliselt kirjeldama, eks ole, paikutama kastidesse ja tõstma neid ka ümber, siis täna ei ole see enam võimalik. See mehhanism on nii suur, et ta ei mahu mitte ühegi lina peale. Ta on nii keeruline, et esimese hooga ei saanud keegi andmeid kokku, kaasarata riigi esindajad ise. Isegi rahandusministeeriumil on 100%-liselt täpne andmestik. Kuigi nende kätte jookseb rahaline poole asjast, eks ole. Nii et noh, see asi on tegelikult kuskil läks nagu vohama juba väga käest ära, eks ole. Ja nüüd siis selle juures nüüd loomulik on esimene mõte kohe, nüüd tuleb kokku tõmmata ja tulebki. Mille oli variante, me peame kokku tõmbama. Aga nüüd näide on selline, et me avastasime, et selle röntgeni käigus, et nimetame praegu seda ministeeriumiks X, oli toimunud juba enne kokkuhoid. Erinevatel põhjustel kokkuhoid. Kusjuures see kokkuhoid oli toimunud nõnda nimetatud põllul töötavate, igapäevast inimestega suhtlevate ja nende vajadustega igapäevaselt tegelevate töötajate arvelt. Just. Ja samal ajal keskaparadis oli toimunud kasv nii koguseliselt kui kululiselt ja vähe sellest isegi kriisi ajal oli kasv toimunud. Mis oli kõige hämmastavam isegi. Siis kui räägiti, kuidas koiti kokku ja kuidas 8% ja nii edasi, siis samal ajal tegelikult toimus mingisugune teine vastupidine protsess reaalses elus ja kui üldse kokku hoiti, siis hoiti nende arvelt, kelle arvelt kokku hoida ei tohiks. Ja. Politoloog Anu Toots on juhtinud hiljuti tähelepanu, ütleme, politoloogina ja vaadates neid uurimusi, et Eesti riiki on üldiselt iseloomustanud see, et me oleme siin loomulikult harrastanud tasakaalustatud eelarvepoliitikat ja rääkinud sellest, et mingisugust laristamist me endale siin lubada ei tohi, et aga kui me vaatame siiski neid investeeringuid, mis on tehtud avaliku sektori erinevatesse institutsioonidesse, siis tõepoolest need on ju päris kenasti ja märkimisväärselt kasvanud. Nüüd see, aga mis annab kõige valusamini tunda ja mille pärast, on igasugustel populistlikel erakondadel ja ka poliitikutel võimalus täna selgelt näpuga näidata, on see, et see inimene, kes peaks olema ju lõppkokkuvõttes ühe demokraatliku riigi, see kõige
esimene eesmärk, kelle heaolu enesetunne toimetulek peaks paranema, et ta tunneks enam selles keskkonnas võimalikult hästi. Temani need asjad ei jõua. No jõuavad pigem negatiivs kontekstis, sest jälle üks päästekamanda kadus ära, eks ole, kui miski põlema läheb, siis on probleem, eks ole. Kedagi juvita, kas seal päästeametis on rohkem vähema ja mis palgaga ja mis kuludega, eks ole, tegelesi. Aga see on erakordselt oluline. Ei, ta on küll, aga ta nüüd sellele põlengohvrile nüüd on ei, küll sügavalt üks ei, kõik, eks ole, ja temal on ainult üks just, tulemus. Aga ütleme selle asja hindamisel, noh, tõepoolest, sest et mulle tundub, et noh, kui nüüd tuua tõepoolest see konkreetne päästekomandande näide, olen minagi lugenud, et tegelikult vabatahtlikud päästjad, keda järjest juurde tuleb, aga muidugi millele ei saa rajada Rooma riikis on selgeks ole, et nemad hakkavadki nüüd kustutama ja meil varsti enam seda päris professionaalset päästeteenistust ei ole vaja. Ma olen aru saanud, et nendel inimestel ei ole õigus näiteks siseneda nendesse hoonetesse, mis juba põlevad, et päästa seal veel elus olevaid inimesi. Nägid sa räägidki ju riigireformist praegu, on tops teise nurgalt, mitte selle nurgalt, kui palju ametnike ja kui palju kulusid ja kui palju saab kokku panna sinna. Just. Ja võid see oppis milleski muust. Mis on eesmärk? Eesmärk on inimest põlevast majast päästa. Just. Selle tulebki hakata sealt poolt vaatama ja siis teha kõiki vajalike liigutuse, eks ole. Ehk siis minu nii-öelda üldine arvamus on, et meil on nüüd läinud käima see riigireform, kuid minu probleem on selles, et selle riigireformi puhul on mindud sööstude ja kokkuhoiu teed. Üksikute teema sööstude ja kokkuhoiu teed. Ja veel paralelismi ka üks jagu, kui me vaatame näiteks neid ettepanekud bürokraati vähendamiseks, on mingi justiitsministri komisjon, 64 ettepanekud, siis on mingisugune ettevõtjate poolt kogutud 242 ettepanekud, siis on veel mingisugus bürokraati vähendamise komisjon, seadusloome piiramise komisjon justiitsministri juures ja nii edasi. Kõik nad tegelikult teevad ju õigeid asju loogika filosoofia mõttes, aga nad teevad seda paraleelselt isegi mitte süsteemselt mõneti. Ehk siis, mis minu nagu probleem on praegu selle rääkides riigireformist, et ta on jah läinud käima, kui ta on läinud käima liiga kitsalt ja ta on läinud käima ilma selle nii-öelda eesmärgistatud süsteemsuseta. See on see probleem. Just, ja nüüd ma tahan sinu kui ka professionaalse juristi käest küsida, miks me ikkagi ei ole saanud noh, selget vastust või seda riigikohtu otsuse täitmist otsusest 2010. aastal, et tuleb selgelt piiritleda, mis on selles riigis ja ühiskonnas riigi ülesanne ja mis on kohalike omavalitsuste ülesanne. Mille taha see on jäänud? No eks ta on päris mitme asjaolu taha jäänud ja üks nendest on muidugi ka võib-olla soovimatus nii-öelda seda väga selget piiri tõmmata, olgem ausad, sest noh, hägune piir tähendab ka hägusemaid mängureegleid ja alati on tugevamal seal rohkem õigusi. Tugevam on alati keskus sellisel juhul. Teine pool asjast on see, et võib-olla ei ole ka väga selget ettekujutus sellepärast, et noh, meie nagu elame veel natukene nagu vanas ajas. Mina väidan, et noh, enne ma mõtlesin, et see on lihtsalt tahte taga kinni. Minu mõelest on probleem juba arusaamises ka. Ka väga paljud asjaga tegelevad inimest, toredad, vahvad ja arusaajad inimest tegelikult ikkagi elavad selles mudelis, mis oli, noh, ütleme siis niimoodi, et surrogaat põhjala mõningate teiste riikide ja kuni 1939. aastani kehtinud Eesti vabariigi mängureeglitest. Eks ole? Ehk siis see on tegelikult eelne päev. Ja nüüd ma tulen selle kogukondlikuse loogika juurde tagasi, seda nagu väel ei tunnustata. Seda nagu ei peetakse selliseks halvaks tooniks arutleda, et ongi täiesti loomulik, et on delegeeritud demokraatia esimesel tasandil. Mitte midagi ei juhtu. Väga palju võib vabalt olla esindusdemokraatia ka mitte valitav läbi otsevalimiste, vaid kaudselt valitav läbi esinduse ja esindust valitakse. Jah, esindusliikmeid valitakse, aga mitte enam piltlikult öeldes, külavanemad paned valla volikogu kokku. Tinglikult öeldes. Nii ongi. Külavalimed muidugi valitakse. Loomulikult, see on demokraatia nii, et toie ja keela, eks ole. Aga vallavolikogu enam ei ole vaja valida. Nad tulevad kokku, aga siis on ka nende uvide mängureeglistik teine, aga siis on ka volitused vaja ümber vaadata, siis on ka mängureeglit vaja ümber vaadata, anda rohkem juurde. Praegu ju tegelikult sellest juba hakatakse rääkima. No näiteks ka meil reformi, haldusreformi puhul räägitakse, et tuleks anda võimalusi seal finanseerimis, ühisfinanseerimis teha. Täna on olukord, kus isegi MTÜ-d ei see, peab MTÜ tegema ei see äriühingut ühis teha ja nii edasi. No täiesti jaburaid asju. Nii, et muidugi tuleb ära likvideerida. Aga anda võimalusi juurde ja küll nad
inimesed on ju targad, ettevõtlikud ja nad teevad need asjad ära. Ei ole vaja kõike hoolekande riigi loogika järgi ära teha. Ja teine asi, mis on veel, on see, et meil on nagu see ideoloogiseeritud ka natukene. Mm. Väga paljud kasutavad seda mõistet, et on paks või õhuke riik. Võt on riik õudselt õhukeseks viilitud. Või siis, et riik on liiga paks, nagu tõesti peale ettevõtjate poole pealt kostab. Tegelikult mõlemal on õigus ja mõlemal ei ole ka. Riik on meil ebaproportsionaalselt arendatud. Meil on riik paiguti nii jäme, et hoia ja keela. Ja seal samas on nii õhuke, et ei jaksa liikuda. Ehk siis tegelikult on ta, see ongi viga. Noh, piltlikult öeldes, eks ole, nagu noh, ütleme siis niimoodi, et ajul ei jätku ja käte muskleid ei jätku, aga noh, kõht on suurem kui minul. Ja see on juba noh, nagu probleem ja sellega peaks tegema. Võt selle tervikpildiga vaatama, eks ole. Noh, riik ei pea olema paks, ta peab olema vormis. Ta ei pea olema õhuke, ta peab olema vormis. Aga ma toon siia nüüd ühe teesti, ma möönan, et see on spekulatsioon, aga ma tahan kuulda sinu arvamust, et kui me räägime riigireformist aastal 2016, siis me tegelikult räägime seda ühtlasi ka Euroopa Liidu liikmesriigina. Minule vahetavahel tundub, et me ei julge neid eesmärke kuidagi moodi täpsemalt formuleerida muu hulgas ka sellepärast, et me ikkagi ei tea, missuguses Euroopa Liidus me hakkame elama aastal 2017 või 2018. Ainult, et minu jaoks, kes ma olen, möönan, võib-olla meie vaatajate hulgas on neid, kes ei taha midagi niisugust kuuldagi. Mina olen Euroopa Liidu pooldaja olnud alati ja arvan, et meil on seda Euroopa Liitu vaja. Aga ütleme siis nii, keerulised ajad, et kas see niisugune suhteliselt riigi küll õhukeseks ja siis jälle jämedaks voolimine või nimetamine ei ole natuke sellega seotud, et meie poliitikud lihtsalt ei tea. No osalist on ja siin võib-olla ma tulen tagasi ühe teise teema juurde, mis on siis selline noh, klassikaline juhtimistegevuse komponent. Lisaks strateegiatele on veel eksisteerib, eks ole, strateegia eelduseks on tegelikult senaarne planeerimine. Või keskkonna kirjeldamine senaarste plaanidega. Ehk siis tegelikult üks, kaks, kolm sellist, noh, tavaliselt kuni kolm on rohkem on palju põhissenaariumi, mis trendi tasandil annavad aimdust võimalikest arengutest ja siis annavad ka sisendi siis nende strateegiate jooks ja ka taktikaliste kohandumiste jooks hilisemas praktilises elus. No meil seda ei ole. Meil see, kui me tahame olla kriitilised, siis noh, minu arvates riigis on täielikult puudu tellimus. Poliitilisel liidil, kõigil institutsioonidel, tellimus, mida ma nimetaks senaarseks, foresightiks, ehk siis selleks samaks paaks seireks. Seire ei ole täpne vaste foresightile, see on osa sellest. See on seire, pigem viitab jälle nagu olemasoleva olukorrale ja pisut minevikule, aga tegelikult jutt on hoopis tulevikust. Aga see on siin nagune nõukogudeaegne pärand, et me ei tee siin mingisuguseid viis aastaku plaane. Ei, see ei ole seda selles mõttes, et ma arvan, et see on ka mõneti arusaadav, sest ega tegelikult on ju väga keeruline seda teha ja see tähendab ikka päris tõsist intellektuaalset ja organisatsioonilist pingutust, mida noh, väga keeruline on organiseerida ja mõneti on ka mugav ja pealekauba veel seda segab nii-öelda poliitilise tsükli lühiajalisus. Ei ole mõtet väga pikka visiooni võtta, sellepärast, et see lõpeb noh, olust varem ära nagu nii minu võimalus visiooni tegemisel kaasa rääkimiseks. Aga teelt see on vale. Ja nüüd noh, ütleme etteheited, mis on ka ühiskonnas kõlanud, et noh, et mis meil puudu on. Meil on puudu visioon, meil on uus suur eesmärk puudu. Vot see on see, mille üle tegelikult ju intellektuaalselt arutletakse. Just. Ühel või teisel viisil erineva nurgalt, erinevate arusaamadega, kui tegelikult see nii-öelda põhja kõrvetatav sade on ju tegelikult ikkagi see sama, eks ole see, et me tegelikult ei tea, mis tuleb. Ja siis me lihtsalt püüame kohanduda. Ma olen kunagi kirjutanud ühte kohta, ma ei mäleta, vist oli postimees, aga võib-olla oli mõni teine väljane. Ma olen kirjutanud sellest, et Eesti on tegelikult nii poliitilis kui majanduslikus mõttes juba pikki aastaid olnud kohandumise maailmameister. Ja me tegelikult olemegi seda. Ja olemegi. Ja see on iseenest ka täiesti lahendus. Aga noh, suuri asju kohandades ei tee. Ja kui me tahame nüüd hüpata sellest lõksust keskmis sissetuleku ja klaaslae lõksust hüpata klaaslaest läbi ja lõksust välja, siis eks ole selle jaoks me peaksime ka suuri asju suutma teha. Kui me neid ei suuda isegi nende peale mõelda. Me loodame, et tuleb iseenesest andekaid inimesi alati on andekaid nii-öelda mudeleid, organisatsioone, kooslusi võib alati tekkida. Kui neid päris kohe ära ei tapeta, siis nad on teissugust ja meil loodetavasti seda ei teki. Kui kalgeid on, siis nad põgenevad. Noh, nad lähevad sinna, kus see võimendusefekt on suurem ja seda me näeme näiteks praegu andekate noorte startupperite puhul, kellel tegelikult on maailma mastaabis
ärimudelid välja töötatud, on käima saadud tehnoloogilised asjad, mis on tõepoolest absoluutne omas valdkonnas tipp, parimate hulgas vähemalt kahe-kolme parim hulgas igal juhul, millega on võimalik läbi lüüa, aga siin tuleb kohe vastu see, et siin neil ei ole võimalik seda teha. Ja lõpuks me kaotame, meie ühiskonnane sellepärast kaotame. Jah, need inimest võib-olla säilitades mingi seose Eestiga veel annavad midagi tagasi, aga see on juba teine ring. Saad aru, mida ma mõtlen? Ma ei mõtle. Esimes ringis ei ole. Ja me oleme praegu sellesse lõksus sattunud ja üks osa sellest teemast on ikka selles kinni, et me loodame, et see tuleb ise enest. Ei tule. Ei tule ja poliitilise elutsükkel isegi takistab sellist mõtlemisviisi, eks ole. Ja siit ka vastus küsimusele arengufondist. Just, tahtsin küsida. Teda ei olnud vaja, seda tegelikult seire poolt ei olnud vaja. Kapitale pool sai käima väga hästi, suurepäraselt seire pool, eks ole, Pärna näitab sellist unnikut, eks ole, välja töötatud raporteid, aga majanduskomissioni esimees räägib, et ta ei ole seire ka rahul. Ta pole nüüd lugendki neid. Aga ta saab seda teleks öelda ja see käib paljude teiste kohta ka, kes on sel teemal sõna võtnud. Eks ole. Selles mõttes ma olen väga rahul Maris Lauri kui Riigikogu esindaja raportööri sellise tasakaaluka positsiooniga, et kus, mis siis selles halvas olukorras nagu pakkus ka mõistliku lahenduse, mis loodetavasti nüüd käima läheb. Aga ega see veel ei ole pääsede. Kas on põhjust arvata, et nüüd järsku see tellimus tekib või? Ma küll ei näe praegu mingisugust selget eeldust, et nüüd ta peaks nagu selgemini tekkima. Et see on see viga. Tähendab, meil tegelikult on see ja see on ka see viga, kus väga tihti ka näiteks vanamajanduse esindajad võtavad asju liiga rahulikult, kurdavad, et need kuradi vanad mägrad vabandust eetris ei tohi öelda, eks ole, mõte jääb samaks. Ja et mõte jääb samaks, et vanad mägrad ei taha siis, eks ole, siin riske enam võtta, ei taha äris minna uutele jahimaadele hakata uute asjadega pihta. See ei ole päris tõsi, osa ikka tahavad ka, aga osa tõesti ei julge. Aga osa probleemist on ka selles, et miks nad ei julge, kui hakkada analüüsima, siis neil ei ole väga vaja. Nad mõtlevad jälle sellest tänases nii-öelda käpas olevas mudelis, nad tunnevad seda valdkonda, nad teavad, mis toimub turul, nad saavad hakkama, nad teenivad, eks ole, nii-öelda äri, kui selline toimib, nad annavad tööd, me saame ka maksusid ühiskonnana sealt ümber jagamis kõik, aga nad ei mõtle niimoodi, et teeks nüüd ühe suure uhke ja ägeda asja veel, eks ole, ja läheks sellega veel maailma ka. Seda nad enam ei tee. Seda teevad veel noored, kes ei oska palju seda asju karta ja kel veel see mõtlemine ei ole kinni jäänud. Ja nüüd see on see koht, kus me näeme seda probleemi Eestis tervikul. Mina olen Eestis tervikuna seda laiemalt. Eesti ühiskond on väga konservatiivne olemuslikult. Ta on ikkagi teiskuja põlve mitte agraarne ühiskond alles, nii et selles mõttes on ka aru saadav. Aga teine pool asjast on see, et me oleme ka nende ajaloolistest tuultest saanud, eks ole, nii palju ütleme, loputada ja haiget ja solgutada, eks ole, et meil on ka mingil määral vajadus ühiskonnana. Ja kuidas nüüd öelda, rahu sadamas natuke aega viibida, natuke tunda ennast niimoodi turvaliselt, rahulikult, mitte jälle hakata uuel ringil jälle midagi välja mõtlema, jälle võitlema millegi eest ja nii edasi. Ja see on see koht, kus psühholoogiliselt on praegu väga raske meil, sellepärast, et selgus, et maailm meile seda ei võimalda. Et kui parafraseerida teatud pidi Oskar Lutsu ja tema kuulsad apteekrid, kes mõtiskles abielu kui niisuguse üle ja ütles, et tegelikult on see täiesti vale ettekujutus, et abielu on mingisugune rahulik vaikne randumine, vaid tegelikult see tähendab seda, et me läheme mässavale merele, ainult et me ei tohi karta seda, neid tuul ja torme ja kõike seda, mis endaga kaasa toob. Ja mulle tundub, et meie Eesti probleem on täna ka selles, et me arvame, et me oleme nüüd ühe oma niisuguse mõnus Pritšala siit nagu kätte saanud ja hoiame sellest kinni, aga tegelikult selleks, et ühiskond ja rahvus ja rahvas saaks edasi areneda, tegelikult tuleb just nimelt minna ja vaadata, mis seal merel toimub, et meie suudame ka veel siin laevu ehitada ja küllab me peame vastu. Aga peaks teadma, mis sadamasse me purjetada tahame. Aga muidugi sadam peaks siiski olema teada. See on õigus. Aga me peaks teadma, mis sadam see on, sest kui me ei tea, mis sadamasse me purjetama, on ükskõik, mis tee on ohtlik ja lõpeb halvasti. Aga kui nüüd tuleb uuesti selle Euroopa Liidu juurde ja tõepoolest me ju peame möönma, et me oleme teatud otsustused delegeerinud Euroopa Liidu tasandile ja ma ei tea, kuidas sina tunned, mina kodanikuna ei tunne, et ma oleksin jäänud mingisugustest väga olulistest asjadest selle tõttu ilma, et neid asju näiteks ei otsusta siin Riigikogu ja ma ei tea veel kes, aga sa oled ekspert, sa oled analüütik, sa
tegutsed rahvusvahelisel areenil. Ütle, Raivo, kui palju Eesti analüütikud võtavad osa niisugustest rahvusvahelistest niisugustest workshopidest, kus arutatakse Euroopa kui terviku tuleviku ja võimalike stsenaarium, et kui läheb nõnda moodi, kui majanduses hakkavad domineerima need ja need tendentsid, et mis siis toimub, kuidas näiteks peaks reageerima sellele kas Euroopa Keskpank või Euroopa Komisjon või mingisugused teised institutsioonid, kes siiski veel mitte eriti, aga siiski täna mõjutavad juba ka majandusalaseid otsuseid, et kas see süsteem on hakanud tööle, kas sa tunned, et ta laieneb või pigem praegu tänu igasugustele probleemsetele olukordadele maailmas pigem see taandub, et ei räägita oma vahel ka analüütikud, eksperdid ei räägi oma vahel nendest asjadest, mis tegelikult meid kõik ühiselt puudutavad. Ei, no ikka on, aga ütleme siis niimoodi, et ekspert ühiskond siin jaguneb põhiliselt kaheks, eks ole, nii-öelda mitte riiklikes ametites olevad eksperdid, kas nad siis on riigi poolt toetatud või ka riigistruktuuride juurde kuuluvad analüüsikeskustes või täitsa oma, et on teine teema, aga põhimõtteliselt nad ei ole riigi ametnikud. Ja siis osa eksperte on ka riigi teenistuses olemas täiesti. Ja ütleme, kui vaadata seda pidi, siis need esimene kategooria ikka siin kuulda on, et liigub ringi, eks ole. Aga sina? Mina ka. Aga teine kategooria on rohkem nagu seotud sellise ametliku mängureeglistikuga. Ega väga palju Euroopa Liidus selliseid arutelust ei tehta. Need on. Aga võiks rohkem olla? Euroopa Komisjon väga sellega ei tegele. Euroopa Komisjon maadleb teiste asjaga. Europarlamendis on sellised valdkondlikud üritused. Sinna tihti välisametnikud näiteks ei saatu. Majanduskonverentsid on olemas, majandusametnikud käivad sellistel ja analüütikud ka sellistel üritustel, aga need on valdkondlikud. See, mida sina taga ajad, on siis sellised Euroopa kui terviku arengu suured globaalsemat laadi arutelud. Ega neid väga palju ei ole. Ikka on nad valdkondlikuks saatud ja see on täitsa teadlik, ma arvan, et mitmelt poolt teadlik tegevus. Aga neid on, siiski on. Ei saa öelda, et üldse ei ole. Aga kuna praegu on, eks ole, ka Euroopa Liidu poolt vaadates või nii-öelda Brüsseli poolt vaadates on täna seoses Brexitiga, seoses võimalusega, ma olen näiteks ühte analüüsi näinud, kus oli tõsine küsimärk püstitada. Kujutage ette, et lisaks Brexitile astub Cameroni asemel Corbyn ja Prantsusmaal võidab Le Pen ja... Ja ma ei taha isegi saksa nimesid praegu kasutada, mis juhtub, kui Merkel lahkub 2017 ja CDU laguneb ja nii edasi. Et mis siis juhtub Euroopaga? Ja tõepoolest, mis siis juhtub? Ja ega täna väideti seal ei ole sellele mingisugust vastust, sest seda sellist senaariumi isegi ei ole analüüsitud. Ja kui sa oled tähele pand, siis Brexitiga seoses oma avalikes avaldustes Juncker ütleb, et plaani B ei olegi. Mis on isenes naljakas taktika läbirääkimiste seisukohast, aga mis on halb märk sellest, et tõepoolest on murelik see asi. Ja see tähendab, et ei saa ka nõuda, et meil oleks kuidagi teisiti, kui ei ole isegi terves Euroopas väga populaarne selline. Kas siit võib teha järelduse, et nendel aegadel, kui me astusime Euroopa Liitu ja tegelikult maailm oli oluliselt rahulikum ja stabiilsem ja Euroopas oli majanduskasv, meil oli esialgu eriti tormiline, sellepärast, et see, kus me alustasime, oli suhteliselt niisugune madaltase. Et mäletan, käisin riigiametnikuna Haagis ühel rahvusvahelisel koolitusel ja seal olid niisugused noored härrasmehed, finansistid, kes rääksid meile siis euroalast ja selle tulevikust ja vaatasid meid riigiametnike erinevatest riikidest, et kuulge teate, mida me siin nüüd arutame, oleme ikka päris ausad, kui te tahate riigiametnikud erinevatest Euroopa Liidu liikmesriikidest, kui te tahate, et see euro hakkaks tõepoolest tööle, siis te peaksite loobuma sellest, et te nõuate, et teil oleks oma majanduspoliitika ja veel terve rida muid poliitikaid, sest nii kaua, kui igal riigil on erinevad fiskaal- ja majanduspoliitikad, nii kaua euro tööle ei hakka. Nad ütlesid, et meie ei ole poliitikud, me räägime teile lihtsalt, kui tehnilised asjatundjad, et see aeg on tegelikult mööda lastud.
ja praegu hakata näiteks rääkima sellest veel suhteliselt tugevasti koos olevast osast Euroopa Liidust ja euroalast, et kuulge, teate, mis läheme ühisele majanduspoliitikale üle, ühisele maksupoliitikale üle. Ma kujutan ette, et see vist ei leiaks mitte mingisugust positiivset reaktsiooni. Ei, no seda on natukene isegi nagu püütud analüüsida, on jõutud järeldusel, et on kaks vastandliku protsessi toimumas. Esiteks see Euroopa föderaliseerumisprotsess on mõneti saanud tagasilöögi ja pärast Brexiti ohu kerkimist tegelikult ja migratsioonikriisiga seonduvat rahvusluse võimendamist on tegelikult seal ütleme niimoodi piirid ees, et mitte öelda enam, et on tagasi isegi pöördunud mõneti. Samal ajal on jätkub teatud määral selline konsolideerumisprotsess majanduspoliitilistes kontekstis, õigemini rahanduspoliitilises kontekstis, just eurotsoonis. Ja eurotsooni raames ja see pangandusele kehtestatud uued reeglid ja siis need hoiuse kindlustamist ja needas räägitakse ka maksupoliitilistest käikudest. Ehk siis seal teatud määral natukene ikka liigutakse edasi ka selles suunas, mis tegelikult oleks eelduseks edukaks mudeliks eurotsooni alas. Aga see jällegi omakorda jätab nagu sinna kõrvale need riigid, kus ei ole seda euroteemat erinevatel põhjustel ja kus nemad tunned ennast ebakindlalt. Samal ajal on ka teatud õigus isegi nendel, kes ütlevad ökonomistidele toetudes, et võib-olla euro on täna ka paljude probleemide allikas, näiteks Soome ühiskonnale ja Väurinen vana veteran käib, eks ole, ja nõuame, eks ole, astume välja, astume petitsiooni korjanud kokku ja viinud siis et tuleb eurotsoonist välja astuda ja need asjad kõik käivad paraleelselt. Tähendab, mida ma tahan öelda? See aeg, mida sa meelde tuletasid, see aeg, ma mäletan ka, see aeg, ma olin ka veel selle algusaegadel ja natuke ka pärast liikunud ringi selles õhkunas. Ma saan aru, et see oli see tõusuaeg, see oli siis nii-öelda ühes suunas liikumisaeg ja arusaamad olid natuke rohkem sarnased. Nüüd on täielik sigri-migri, on alanud uus segadust aeg Euroopa Liidu kontekstis, nii nagu ta on maailmas tervikuna ja nagu ta on natukene ka meie peades ja meie ühiskonna ees. Küsin selle saate viimase küsimuse sinu käest, Raivo, et mis sa arvad, milliseks kujuneb meie lähitulevik paari aasta kümne vältel? Kas loomulikult saab see olema üsna keeruline, sellepärast, et me elame ikka selles samas maailmas, kus ülejäänud Euroopa riigid ja maailmariigid, aga ütleme siis nii, kas sa täna oled veel ikka lootusrikas meie tuleviku suhtes? Ma veel olen lootusrikas, aga see lootusrikkuseks on seda aeg umbes 5-7 aastat. Miks ma nii ütlen? Sellepärast, et siis jookseb see aeg ümber ja protsessid, mis praegu on alanud, mis on nähtavad. Need tegelikult muutuvad pöördumatuks ja siis on tagasi väga keeruline. Parandada on alati keerulisem kui ehitada uut, eks ole. Ja see on nüüd see koht. Majanduses see tähendab, ühiskonnas see tähendab ja ka poliitikas see tähendab. Poliitikas meil on väga palju praegu mängib reeglistik, mis on välispoliitiline, geopoliitiline mäng Venemaga seotud. See on natuke nagu teine teema ja seal ma olen optimist rohkem. Aga ma olen väga suur pessimist selles suhtes, et me suudame välja rabeleda ääremaa. Mõttes. Ääremaastumine on see, mis meid ähvardab kõige rohkem. Nii sotsiaalühiskondlikus aspektis kui ka puht majandusliku heaolu aspektis. Ja see on see koht, kus mul on kõige suurem mure. Praegu need tendentsid pigem lükkavad meid sinna senaariumisse, et me liigume ääremaastumise teel edasi, mis on vale. Meil on vaja sellest välja rabeleda, aga see eeldab teatud kuidas nüüd öelda, mõtteviisi muutust. Ehk siis loobuda sellest, et me istume siin vaikselt edasi ja küll kõik asjad ise ennast laabuvad. Ja keegi teine teeb meie eest võib-olla midagi ära ja nii edasi, eks ole, igas vallas. Aga teine pool asjast on see, et me peame hakkama seda ühiskonna poolt nagu järgi tõmbama ja samal ajal majandust vabastama osadest probleemidest, mis tal täna on täiesti mõned aru saadavalt, aga mis nüüd hakkavad takistuseks muutuma. Ja need kaks asja kombinatsioonis on keerulised, sest korraga nad ei ole teostatavad rahalises mõttes. Sa pead enne tegema ühe liigutus siis teise, siis jälle ühe siis teise. Et nii paraleelselt need asju arendada niimoodi, et kõik korraga saavad kõiki, mis vaja, seda ei ole võimalik. Ja see on päris keeruline. Ja inimeste teema, väike riigi teema, ikka inimest, meil muud ressurssi ei ole. Nii et 5-7 aastat hingamise aega, aga ma arvan, head vaatajad, et see seostub juba natukene, kui mitte väga palju. Järgmise teemaga, kus ma loodan jälle Raivot kui eksperti siin laua taga näha,
et me tahame rääkida sellest, mis on ühes ühiskonnas eliidi roll, sest kui 5-7 aastat, kui me kõik korraga just kui hakkame kusagile jooksma selleks, et jõuda õigesse sadamasse, ilmselt siin on ikkagi vaja rääkida nendest, kes võtavad vastutuse, kes lähevad ees, kes on eesminejad. Nii et aitäh sulle, Raivo, väga huvitava jätku eest ja ma arvan, et eliidi teema saab olema ehk meie vaatajatele ehk mõnevõrra isegi intrigeerivam, aga uskuge mind, see on väga oluline teema. Aitäh teile vaatamast ja uute kohtumisteni!